Le couteau glissa sur la peau tendue de mon cou. Une lame froide qui n'était pas faite pour tuer, mais pour trancher les chaînes invisibles d'une vie mensongère. Axel. Si tu parles. Je te jure que je te hais pour toujours. Murmura Victor, ses lèvres effleurant mon oreille. Son souffle chargé d'un alcool amer et d'un désir qu'il niait depuis des années. Dans l'ombre de notre chambre d'enfance. À Paris. Sous le regard muet des posters jaunis de nos rêves brisés. Je compris que cette nuit n'était pas une fin, mais le début d'un abîme où l'amour et la trahison dansaient une valse funeste. Je m'appelle Axel Laurent. Et jusqu'à cette nuit d'octobre pluvieuse, je croyais que les secrets de famille étaient comme les pavés de Montmartre, usés par le temps, mais éternels. Victor, mon demi-frère aîné, 5 ans de plus que moi, était le pilier de notre foyer recomposé. Fils d'un père français volage et d'une mère américaine qui avait fui les Midwest pour les lumières de la ville lumière. Il incarnait tout ce que je n'étais pas, hétéro assumé. Charismatique. Avec ce sourire qui faisait fondre les cœurs des filles du quartier. Notre père, un galeriste raté, nous avait abandonnés à l'adolescence, laissant derrière lui une mère dépressive et un appartement exigu dans le Marais, où les murs suintaient d'humidité et de regrets. Victor avait pris les rênes, travaillant comme barman dans un café branché près de la Seine, payant les factures, me protégeant des moqueries au lycée quand on murmurait que j'étais différent. Différent, le mot doux pour dire gay. Pour dire le garçon qui volait des regards au vestiaire. Qui collectionnait en secret des photos de mannequins masculins dans un tiroir verrouillé. Mais Victor n'était pas seulement un frère. Il était mon ombre. Mon confident. Celui qui m'avait tenu la main lors de mon premier chagrin d'amour, un flirt éphémère avec un artiste de rue qui m'avait brisé le cœur en partant pour Berlin. Les mecs. C'est comme la pluie à Paris, ça tombe. Ça mouille. Et ça repart. M'avait-il dit ce soir-là. Sa main sur mon épaule un peu trop longtemps. Son regard un peu trop intense. J'avais ri, chassant l'étincelle interdite qui crépitait entre nous. Inceste? Non. C'était plus profond. Plus tordu, une dépendance née de l'abandon. Un fil invisible tendu entre deux âmes blessées par le même vide paternel. Ce soir-là, la pluie martelait les vitres comme un avertissement. Maman était sortie. Une de ces escapades nocturnes dans les bars lesbiens de Belleville ou ironie du sort. Elle avait embrassé sa propre vérité après le divorce. Victor rentra tard. Trempé. Son chemisier blanc collé à la peau, révélant les contours musclés de son torse que j'avais vu tant de fois à la plage de Deauville. Lors de ses vacances forcées où il draguait les filles pendant que je lisais Proust en cachette. Axel. J'ai merdé. Lâcha-t-il en claquant la porte. Son visage déformé par une rage contenue. Il s'effondra sur le canapé usé. Une bouteille de cognac à moitié vide à la main. Sa fiancée, Élise, l'avait surpris en train d'embrasser un client au bar, un homme. Murmurai-je dans un souffle, avant qu'il ne me fusille du regard. Tais-toi. C'était rien. Une connerie. Rien. Pour Victor, hétéro pur jus. C'était un séisme. Il avait toujours été le mâle alpha. Le séducteur qui collectionnait les conquêtes féminines comme des trophées. Élise, avec ses boucles rousses et son accent bordelais, était son ancre. Il devait se marier l'été prochain, dans un petit château en Normandie. Mais ce baiser volé, ce geste impulsif sous les néons du bar, avait fissuré son armure. Et moi, le petit frère gay, j'étais le seul témoin. Le seul à qui il pouvait se confier sans jugement, ou du moins. C'est ce qu'il croyait. Car au fond de moi, une voix perfide chuchotait, et si c'était plus qu'une erreur? Et si Victor, comme moi, portait en lui ce feu qu'on étouffe sous des couches de déni? Il se leva d'un bond, titubant vers la cuisine,
où il fouilla les tiroirs comme un possédé. C'est là qu'il trouva le couteau, un banal outil à découper le pain. Hérité de grand-mère. Regarde ça. Grognatait-il. Le plaquant contre sa propre gorge d'abord. Puis la mienne. Dans un geste théâtral qui me fit rire nerveusement. Si je suis comme toi, Axel, autant en finir tout de suite. Mieux vaut mort que ça. Ses yeux, d'un bleu acier, brillaient de larmes refoulées. Je posai ma main sur la sienne, celle qui serrait la lame, et murmurai, lâche. Vic. Lâche tout. Le métal tomba au sol avec un tintement sinistre. Et dans le silence qui suivit, nos corps se heurtèrent pas en violence, mais en une étreinte maladroite. Désespérée. Ses lèvres trouvèrent les miennes par accident. Ou par destin. Et le monde bascula. Cette nuit-là. Dans l'appartement étouffant du Marais. Victor me donna tout, son corps. Ses confessions. Ses peurs. Nous nous embrassâmes comme des affamés. Ses mains rugueuses explorant ma peau avec une urgence qui effaçait les tabous. C'est toi qui m'as rendu comme ça. Halta-t-il entre deux baisers. Sa bouche goûtant le sel de mes larmes. Mensonge ou vérité? Je ne sais pas. Mais sous les couvertures froissées, il se livra à moi comme à un amant. Ses gémissements étouffés contre mon cou. Son corps arqué dans une reddition qu'il regretterait à l'aube. Ce fut la nuit la plus importante de ma vie, non pas pour le plaisir charnel, fugace et enivrant, mais pour la révélation qu'il y avait en lui un fragment de moi. Un écho de mon propre combat. Pourtant, au lever du soleil, filtrant à travers les rideaux sales, Victor se rhabilla en silence. Son regard fuyant le mien. C'était une erreur. Axel. Oublie. Élise ne saura jamais. Et il partit, me laissant nu sur le lit. Le cœur en miettes, avec le goût de sa peau sur mes lèvres. Les jours suivants furent un tourbillon de non-dits. Victor reprit son rôle de frère parfait, sourire forcé au petit déjeuner. Tapes amicales dans le dos. Comme si rien n'avait changé. Mais tout avait changé. Je voyais les fissures, ses absences prolongées au bar. Ses textos à Élise de plus en plus sporadiques. Et ses regards volés quand il croyait que je ne le voyais pas. Moi. Je sombrais dans une spirale de culpabilité et de désir. Étais-je le prédateur? Profitant de sa vulnérabilité? Où était celui? Le traître? Qui m'offrait un mirage pour mieux me le reprendre? Je commençais à écrire. Des pages et des pages dans un carnet secret. Des fragments de poésie inspirés de Rimbaud, j'ai embrassé l'aube d'été. Mais elle s'appelait Victor. La nuit, je revivais chaque caresse. Chaque murmure. Me masturbant dans l'ombre avec une ferveur presque religieuse. Un mois passa. Et la trahison frappa comme un coup de poignard. Élise m'appela un soir. Sa voix brisée au téléphone, Axel. Qu'est-ce que tu sais de Victor? Il me ment. Surtout. Elle avait trouvé des messages. Pas à une femme. Mais à un homme, un collègue du bar. Un flirt digital qui confirmait ce que je redoutais, notre nuit n'était pas unique. Victor, paniqué par son propre éveil, avait cherché ailleurs pour noyer le doute. Pour se prouver qu'il était toujours hétéro. Il m'a dit que c'était une phase. Une crise due à la pression du mariage. Mais toi, tu es son frère. Par lui. Je raccrochai. Le cœur serré. Et attendis son retour. Quand il franchit la porte, je l'attirai dans la chambre sans un mot. Le plaquai contre le mur. Qui est-ce? Vic? Qui d'autre as-tu baisé pour oublier moi? Il blêmit. Tenta de nier.
Mais ses yeux le trahirent. La dispute éclata. Violente? Des mots comme des gifles, tu m'as utilisé, hurla-t-il. Et toi? Tu m'as offert une nuit pour mieux me la voler. Répliquai-je. Les larmes coulant. C'est là que le conflit s'enflamma vraiment. Victor rompit avec Élise le lendemain. Dans un café bondé de la place des Vosges. Sous un ciel gris d'hiver. Elle pleura. Le supplia. Mais il était déjà ailleurs perdu dans le labyrinthe de sa sexualité naissante. Il se tourna vers moi. Ou du moins le crus-je. Nous passâmes des nuits entières à parler. À nous toucher. À explorer ce territoire interdit avec une tendresse qui frôlait la sainteté. Peut-être que je suis bi? Axel. Ou gay. Ou juste cassé. Avoua-t-il un soir. Allongé nu à mes côtés. Sa tête sur mon torse. Je lui parlais de mes propres luttes, le coming out forcé au lycée. Les insultes homophobes. La solitude qui ronge comme un acide. Ensemble. Nous étions invincibles ou c'est ce que je me disais pour ignorer la tempête à venir. Mais la famille. Cette hydre aux mille têtes. Ne pardonne pas les écarts. Maman découvrit tout par hasard, un préservatif oublié dans la corbeille. Un baiser surpris dans la cuisine. Son hurlement déchira l'appartement comme une sirène. Mon Dieu. Victor. Axel. Vous êtes fous? C'est du sang. Du même sang. Elle, qui avait fui l'Amérique puritaine pour la France libérée, se révéla plus conservatrice que je ne l'imaginais. Les cris. Les portes claquées. Les regards assassins. Victor s'enfuit chez un ami, me laissant affronter seul la fureur maternelle. Tu l'as séduit. N'est-ce pas? Toi et tes penchants. Accusé injustement. Je partis à mon tour. Errant dans les rues pluvieuses de Paris. Dormant sur un banc près du pont des Arts. Où les cadenas d'amours oubliés me narguaient. Le point culminant arriva lors d'une fête d'anniversaire le mien. Ironie cruelle. Victor réapparut. Ivre. Dans un bar gai du quartier latin. Où des amis m'avaient traîné pour me changer les idées. Il me trouva entouré de danseurs. Riant pour la première fois depuis des semaines. Axel, cria-t-il par-dessus la musique techno. Se frayant un chemin à travers la foule. Ses yeux étaient injectés de sang. Son col de chemise déchiré. On doit parler. Maintenant. Je le suivis dehors. Dans l'allée humide. Où l'air froid nous gifla. Là. Sous les réverbères vacillants. Il s'effondra à genoux. J'ai tout gâché. Élise me déteste. Maman me renie. Et toi? Toi. Tu es le seul qui me voit vraiment. Mais je ne peux pas. C'est trop. Ces mots étaient un torrent, la honte. La peur de l'enfer familial. Le poids d'une société qui, même en France progressiste, jugeait encore les amours tabous. Je m'agenouillai à son tour. Nos fronts se touchant. Alors pars. Vic. Pars et vis ta vie. Mais souviens-toi, cette nuit était vraie. Nous étions vrais. Il ne partit pas. Au lieu de cela, il m'embrassa là. Dans la ruelle. Avec une passion qui défiait le monde. Les passants s'arrêtèrent. Murmurèrent. Mais pour la première fois, Victor s'en foutait. Nous rentrâmes ensemble. Défiant maman qui nous attendait. Porte ouverte. Valise à la main. Si vous continuez, je m'en vais pour de bon. Menaça-t-elle. Victor. La voix ferme pour la première fois. Répondit, alors va. Maman. Mais nous, on reste. Ensemble.
Le silence qui suivit fut assourdissant. Elle partit. Non pas pour toujours, mais pour une retraite forcée en Provence. Laissant derrière elle un chèque et un mot, réfléchissez. L'amour n'est pas une prison. Les mois suivants furent un lent apprivoisement. Victor consulta un thérapeute. Affronta son identité fluide bi. Peut-être queer. Un spectre qu'il apprit à embrasser sans honte. Moi. Je repris mes études d'art à la Sorbonne. Peignant des toiles où nos corps entrelacés se fondaient dans les lumières de Paris. La trahison d'Élise. Elle revint. Non comme rivale. Mais comme amie, une femme blessée qui, dans sa propre quête, nous offrit le pardon. Vous êtes beaux? Tous les deux. Fragile, mais beau. Et maman? Elle revint pour Noël. Les yeux rougis. Un livre sur les familles recomposées sous le bras. J'ai eu tort. L'amour, c'est ce qui nous rend humains. Pas ce qui nous divise. Aujourd'hui. 2 ans plus tard. Victor et moi vivons dans un petit appartement à Montparnasse. Avec vue sur les toits. Il gère un café inclusif. Où les drapeaux arc-en-ciel flottent aux côtés des croissants. Moi. Je expose mes toiles dans des galeries du Marais. Des œuvres qui racontent notre histoire sans mots, des nuits volées. Des trahisons guéries. Des amours qui transcendent le sang. Ce n'est pas un conte de fées hollywoodien, il y a encore des disputes. Des doutes. Des nuits où Victor pleure son hétéronormativité perdue. Mais c'est réel. Humain. Profondément français dans sa mélancolie poétique. Cette nuit, la plus importante de ma vie, n'était pas une fin heureuse forcée, mais un pont vers la lumière. Victor, mon demi-frère, mon amant, m'a offert non seulement son corps, mais son âme brisée. Et ensemble, nous l'avons recollé, éclat par éclat, sous le ciel indifférent de Paris. L'amour, après tout, n'est pas une possession, mais un don fragile, traître, éternel. Fin de la partie introductive et hook. Note, la truin sévi vivn fom fab tenien. NHNMNHCM xuknitam. Mote shiti kong jian Paris. Va YUT nan VN. TNG décétine 5000 teki MRNGY, AYC train Bélin MCH quoi 5 fil NHYEUQ. Mi PHN 1000T. NHNG rud GN show PHNI. Shinksak. PHN1, 980T, PHN2, 1020T. VV. Après cette nuit fatidique. Les jours s'étirèrent comme une toile grise sur la toile de Paris. Je me réveillai seul. Le drap froid contre ma peau. L'odeur musquée de Victor encore imprégnée dans les fibres du tissu. La lumière filtrant à travers les volets disjoints jetait des ombres longues sur le parquet éraflé. Et je sentis immédiatement le poids de l'absence, pas seulement physique, mais émotionnel. Un vide qui suintait des murs comme l'humidité du printemps parisien. Victor était parti avant l'aube, laissant derrière lui une note froissée sur la table de nuit, désolé. C'était une folie. Ne me hais pas. Vic. 3 phrases. Comme 3 coups de poignard. Qui me clouèrent au lit. Le cœur battant la chamade. Je passai la matinée à errer dans l'appartement. Ramassant les vestiges de la nuit, la bouteille de cognac vide roulant sous le canapé. Le couteau abandonné dans l'évier. Luisant comme un reproche muet. Maman était encore absente. Sa routine de veuve joyeuse la menant au marché bio de Bastille. Où elle flirtait avec des artistes vieillissants. J'aurais pu l'appeler. Lui confier ce chaos. Mais les mots se coinçaient dans ma gorge. Étouffé par la honte. Au lieu de cela, je me douchais longuement. L'eau chaude cascadant sur mon corps comme une absolution ratée. Effaçant les marques de ses ongles sur mes hanches. Mais pas le souvenir de sa bouche.
avide et hésitante. L'après-midi. Je sortis. Les rues du Marais grouillantes de vie, couple hétéro main dans la main. Touristes japonais photographiant les boutiques vintage. Et ça et là. Des regards complices entre hommes qui me rappelaient ma propre identité. Si longtemps nié en sa présence. Victor avait toujours été mon bouclier, maintenant. Il était ma faiblesse. Je m'assis à la terrasse du café de Flore. Commandai un café noir trop amer. Et observai la foule. Un jeune homme aux cheveux blonds coupés court passa. Son sourire effleurant le mien. Mais je détournai les yeux. Non. Pas aujourd'hui. Pas après lui. Le soir tomba tôt. Novembre enveloppant Paris d'un manteau de brume. Victor rentra tard. La clé tournant dans la serrure avec une lenteur délibérée. Il apparut dans le salon. Les épaules voûtées. Son manteau dégoulinant sur le sol. Salut. Marmonna-t-il. Évitant mon regard. Se dirigeant droit vers la cuisine pour se servir un verre d'eau. Je le suivis. Le cœur en vrac. Vic. On doit parler. Il se figea. Le verre à mi-chemin de ses lèvres. Et pour la première fois. Je vis la peur dans ses yeux, pas la colère. Pas le dégoût. Mais une vulnérabilité crue. Comme un enfant surpris en faute. Y a rien à dire. Axel. C'était l'alcool. La fatigue. Oubli. Oublier? Comme si on efface une tempête d'un claquement de doigts. Je m'approchai. Posai une main sur son bras. Sentant les muscles se contracter sous le tissu. Tu m'as embrassé. Tu m'as. Les mots s'étranglèrent. Trop intime pour l'air vicié de la cuisine. Il se dégagea violemment, renversant l'eau sur le carrelage. Et alors? T'es mon frère. Demi-frère? Peu importe. C'est dégueulasse. Axel. Si maman savait. Sa voix se brisa. Et il s'adossa au frigo. Glissant lentement jusqu'au sol. Je m'agenouillai à ses côtés. L'envie de le toucher me brûlant les paumes. Maman c'est pour moi depuis des années. Et elle t'aimerait quand même. C'est pas ça le problème. Le problème. C'est toi. Vic. Toi et tes mensonges. Nous restâmes ainsi des heures. Assis par terre. Les genoux touchants. Échangeant des silences lourds. Il parla enfin. D'une voix hachée, son enfance aux États-Unis avec son père absent. Les brimades au lycée français pour son accent yankee. Sa première fille au bar qui l'avait fait se sentir homme. J'ai toujours su que t'étais gay. Axel. Depuis que t'as 13 ans et que tu rougissais devant les footballeurs. Je t'ai protégé parce que je t'aime. Comme un frère. Comme un frère, sonna faux. Un écho de notre nuit. Et je vis ses joues s'empourprer. Mais hier. C'était pas de l'amour. C'était de la confusion. Élise me presse pour le mariage. Le boulot me tue. Et toi? T'es là. Toujours là. Avec tes yeux qui me déshabillent sans le vouloir. Ces confessions ouvrirent les vannes. Je lui racontai mon propre chaos, le premier baiser volé à un garçon dans les toilettes du lycée. La peur viscérale du rejet familial. Les nuits solitaires où je fantasmais sur lui. Mon protecteur. Mon idéal inaccessible. T'es pas juste un frère. Vic. T'es mon tout. Et maintenant? Tu m'as donné un morceau de toi que je peux pas rendre. Il pleura alors. Des sanglots rauques qui secouèrent son corps massif. Et je l'enlaçai. Platoniquement cette fois. Nos cœurs battant au même rythme désynchronisé. Je suis désolé. Murmura-t-il dans mes cheveux. Vraiment désolé.
Cette nuit-là, nous dormîmes dans nos lits séparés. Mais le mur entre nous semblait plus fin. Poreux au rêve. Le lendemain. La routine reprit, Victor au bar. Moi à la fac. Mais avec une tension nouvelle. Un courant électrique dans l'air. Il rentrait plus tôt. Cuisinait des pâtes à la bolognaise comme au bon vieux temps. Et nos conversations glissaient parfois vers l'intime, ses doutes sur Élise. Mes crushs éphémères. Un soir, il me montra une photo sur son téléphone, lui et un client. Bras dessus bras dessous. Lors d'une soirée au bar. C'est rien. Juste un pote. Mais son ton était suppliant. Et je hochai la tête, ignorant la jalousie qui me rongeait. Bientôt, la trahison mineure devint majeure. J'appris par un ami commun que Victor avait revu cet homme. Un nommé Julien. Graphiste au tatouage couvrant les bras. Pas un baiser. Pas encore. Mais des vers partagés. Des rires complices qui me piquaient comme des épines. Pourquoi lui? Et pas moi? Était-ce parce que Julien était un inconnu? Sans le poids du sang partagé? Je confrontai Victor un soir de pluie. Alors qu'il se changeait dans la salle de bain. T'es en train de te perdre. Vic. Avec ce type. C'est pas toi. Il sortit. Torse nu. La serviette autour des hanches. Furieux. Et toi? T'es jaloux? Putain. Axel. C'est pas un concours. Je cherche juste à comprendre. La dispute s'enflamma. Des objets volèrent, un vase brisé. Symbolique. Et pour la première fois, il me gifla. Une claque légère mais humiliante. Sors de ma tête, hurla-t-il. Je partis en claquant la porte. Marchant des heures sous la averse. Les larmes se mêlant à l'eau du ciel. À l'aube, je rentrai, il était endormi sur le canapé. Une bouteille à la main. Un mot sur la table, pardonne-moi. Je t'aime trop pour te faire du mal. Le cycle recommença. Plus fort. Plus destructeur. Élise débarqua comme une tornade rousse un vendredi soir. Son sac de voyage claquant sur le parquet alors que Victor et moi dînions en silence. Une pizza froide entre nous. Elle avait sa clé encore. Et son sourire forcé masquait à peine les cernes sous ses yeux verts. Surprise. Je passais par là. Victor? On doit parler du mariage. Les invitations? Tout ça. Il blêmit. Sa fourchette suspendue. Et je sentis mon estomac se nouer. Elle m'embrassa sur les deux joues. Son parfum de lavande envahissant l'espace. Et s'assit comme si de rien n'était. Ignorant la tension palpable. La soirée fut un supplice. Élise jacassait sur les fleurs ou des roses blanches pour la pureté. Les robes de demoiselles d'honneur. Le voyage de noces en Toscane. Victor hochait la tête mécaniquement. Ses yeux fuyant les miens. Et moi. Je jouais le frère joyeux. Riant aux anecdotes sur leur première rencontre au bar. Mais intérieurement, je bouillonnais. Comment pouvait-il envisager cela après notre nuit? Était-ce un retour à la normalité? Une fuite en avant pour enterrer le doute? Quand Élise proposa de rester dormir, Victor accepta d'un murmure. Et je me retirai dans ma chambre. Les poings serrés. Écoutant leur voix étouffée à travers le mur. Ils firent l'amour cette nuit-là où je le sus au gémissement fin d'Élise. Au grincement du lit qui me transpercèrent comme des lames. Je me bouchai les oreilles avec un oreiller. Mais les images affluaient, son corps sur le sien. Ses mains sur sa peau que j'avais caressée. Jaloux? Oui. Viscéralement. Trahi? Plus encore. Au matin. Élise partit tôt pour un rendez-vous. Nous laissant seuls.
Victor entra dans ma chambre sans frapper. Encore emboxé. L'air coupable. Axel? C'était pas. Je l'interrompis d'un regard noir. T'as couché avec elle pour oublier moi. C'est ça? Pathétique. Il s'assit sur le bord du lit. La tête dans les mains. Je sais pas ce que je veux. Élise. C'est sûr. Stable. Toi. Toi. C'est le chaos. Le interdit. Ces mots me blessèrent plus qu'une gifle. Le interdit? Comme si notre lien était une maladie à guérir. Et Julien, lâché je. Venimeux. Il releva la tête. Surpris. Comment tu? C'est rien. Un verre ou deux. Il est cool. Il comprend ce bordel en moi. Je ris. Amer. Cool? Il te baisse déjà dans ta tête? Vic. Et moi? Je suis quoi? Le bouche-trou familial? La dispute reprit de plus belle. Des accusations fusant comme des flèches. Il m'accusa de le manipuler. De profiter de sa crise, je l'accusai de me torturer avec son indécision. Choisis, criai-je enfin. Élise ou nous? Il recula. Horrifié. Nous? Y a pas de nous. Axel. T'es mon frère. Il sortit en trombe. Et je m'effondrai. Le visage dans l'oreiller. Sanglotant comme un enfant. Les semaines suivantes furent un enfer de non-dits. Élise revint souvent. Planifiant le mariage avec une ferveur maniaque. Ignorant les silences lourds de Victor. Moi. Je m'éloignais. Passant des nuits dans des clubs gays de Pigalle. Dansant avec des inconnus pour anesthésier la douleur. Un soir, je rentrais ivre. Trouvant Victor seul. Élise partit pour le week-end. Viens. Dit-il doucement. Me guidant vers le canapé. Nous bûmes. Parlâmes. Et inévitablement. Nos corps se rapprochèrent. Ses lèvres sur les miennes. Familières. Enivrantes. Juste une fois de plus. Murmura-t-il. Nous fîmes l'amour lentement. Tendrement. Comme pour sceller un pacte secret. Mais au matin. La culpabilité revint. Plus lourde. La trahison éclata quand Élise trouva nos traces, un poil sur le drap. Un parfum masculin sur la chemise de Victor. Elle me confronta au téléphone. Hystérique. C'est toi. Hein? Tu le séduis. Mon Dieu. Axel. Comment peux-tu? Je niais. Mais elle savait. Elle annula le mariage ce soir-là. Dans une scène shakespearienne au restaurant, assiette renversée. Cris qui attirèrent les serveurs. Victor la supplia. Mais elle partit. Le laissant brisé. Et moi? J'étais le coupable invisible. Le catalyseur du désastre. Victor se tourna vers Julien alors. Des nuits entières absentes. Rentrant avec l'odeur d'un autre. Je l'espionnais. Fouillais son téléphone. Lisant des messages tendres qui me lacéraient. Tu me fais sentir vivant? Écrivait-il à Julien. À moi. Il offrait des excuses lasses, c'est pas contre toi. J'ai besoin d'espace. L'espace? C'était un gouffre. Un soir, je craquai. Le confrontant avec l'épreuve. T'es un lâche. Vic. Tu me donnes tout. Puis tu le reprends pour un inconnu. Il explosa. Me poussant contre le mur. Et toi? T'es obsédé. Laisse-moi respirer. Le silence qui suivit fut glacial. Il partit chez Julien. Pour de bon?
me laissant l'appartement vide. Hanté par nos fantômes. Maman, sentant le drame, revint de Provence. Mais ces mots étaient impuissants face à mon désespoir. L'amour fraternel est sacré. Axel. Ne le salis pas. Sacré? Il l'était. Avant qu'il ne devienne profane. L'appartement devint un mausolée après le départ de Victor. Les pièces résonnant d'échos absents, le rire de ses blagues nulles. Le cliquetis de ses clés à minuit. Le froissement des draps lors de nos nuits volées. Je passais des jours entiers au lit. Le téléphone muet. Refusant les appels de maman qui, de Provence, envoyait des colis de fromage et de mots d'encouragement, relève-toi. Mon fils. Paris est une ville pour les cœurs brisés. Brisé? J'étais en miettes. Recomposé à la va-vite avec du scotch émotionnel. Pour survivre, je me jetais dans l'art. À la Sorbonne. Mes professeurs remarquèrent le changement, mes esquisses. Autrefois timides portraits de rue parisienne. Devinrent des tempêtes abstraites. Décors entrelacés dans des teintes de bleu nuit et de rouge sang. C'est cru. Axel. Authentique. Me dit mon mentor. Un vieux barbu nommé Henri. Lors d'une critique. Parle-nous de l'inspiration. Je balbutiais quelque chose sur l'amour perdu. Mais intérieurement, je hurlais, Victor. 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 Mes toiles devinrent une thérapie. Un exutoire où je peignais notre nuit pas explicitement. Mais en ombre suggestive. En courbe qui évoquait la tension d'un corps contre un autre. Les amis m'aidèrent. Ces piliers queer du Marais, Lucas, mon coloc d'un temps, m'entraîna dans des soirées au Cox Bar, où la musique pulsait comme un cœur artificiel. Oublie-le. Chérie. Il y a des queues à foison ici. Riait-il, me poussant vers un danseur aux yeux sombres. Je flirtais. Embrassais même. Mais chaque toucher me ramenait à lui ou la rugosité de sa barbe. La chaleur de sa peau. Une nuit. Ivre de gin tonic. Je confiai à Lucas, c'est mon frère. Tu vois. Demi-frère. Et je l'aime comme un amant. Il ne jugea pas. Me serra dans ses bras. L'amour est tordu. Axel. Mais il te rend fort. Victor m'écrivait sporadiquement, des SMS laconiques. Ça va? Maman demande de tes nouvelles. Je répondais poliment. Masquant la rage. Julien. Appris-je par la rumeur? Était un interlude, un mois de passion fiévreuse. Puis une rupture brutale. Trop intense. M'avoua-t-il lors d'un appel surprise. Sa voix rauque au téléphone. Julien voulait du sérieux. Mais je sais pas qui je suis. Je raccrochai sans pitié. Le fantôme de sa trahison encore frais. Le tournant vint avec une exposition étudiante à la Galerie du Louvre des Arts Décoratifs. Mes toiles y furent sélectionnées. Et le vernissage fut un succès modeste, critique bienveillante. Verre de vin pétillant. Regards admiratifs. Parmi la foule. Élise apparut. Seule. Son rouge à lèvres vif contrastant avec sa tristesse. Axel. Tes œuvres. Elle raconte une histoire. La vôtre? Je hochai la tête. Surpris par sa douceur. Nous parlâmes des heures. Dans un coin sombre. Elle avait guéri. Ou du moins cicatrisé, thérapie. Voyage solitaire à Lisbonne. Un nouveau job en mode. Victor m'a aimé. À sa façon. Mais il t'aime plus. À sa manière tordue. Dis-lui que je lui pardonne. Et toi aussi. Ces mots me hantèrent. Pardonner? Facile à dire.
Mais ils semèrent une graine. Le lendemain, Victor m'appela. Sa voix brisée, j'ai vu l'expo en ligne. C'est magnifique. On peut se voir? Nous nous retrouvâmes au Pont-Neuf. Sous un ciel d'octobre clément. Les feuilles mortes tourbillonnant à nos pieds. Il avait maigri. Ses yeux cernaient. Mais son sourire était toujours ce rayon qui perçait les nuages. Je suis désolé. Axel. Pour tout. Julien. Élise. Toi. J'ai fui parce que j'avais peur. Peur d'être gay. Bi. Queer, appelle-le comme tu veux. Peur de te perdre. Nous marchâmes le long de la Seine. Les bateaux-mouches glissant comme des souvenirs. Il confessa tout, les nuits solitaires où il repensait à moi. Les disputes avec Julien nées de comparaisons involontaires. La thérapie où il affrontait son enfance ou le père absent qu'il avait modelé en hypermal. T'es le seul qui me voit entier. Axel. Pas le barman cool. Pas le fiancé parfait. Juste Vic. Je l'écoutais. Le cœur serré. Et pour la première fois, je vis l'homme derrière le frère, vulnérable. Humain. Digne d'amour. Mais le pardon n'est pas linéaire. Nous recommençâmes doucement, dîner fraternel. Promenade. Rire partagé. Une nuit. Après un film au Champeau, un vieux Godard sur l'amour impossible. La tension revint. Dans l'ascenseur exigu. Nos mains se frôlèrent. Et le baiser fut inévitable. Doux. Chargé de promesses. Pas de regret cette fois. Murmura-t-il contre ma bouche. Nous fîmes l'amour chez moi. Lentement. Explorant comme pour la première fois. Nos corps se redécouvrant avec une tendresse nouvelle. Pourtant. Le passé rôdait. Maman. De retour à Paris pour une visite. Nous surprit en rentrant tôt d'un thé. Le silence fut assourdissant, elle. Figée dans l'entrée. Nous. Débraillés sur le canapé. Mon Dieu. Souffla-t-elle. Victor se leva. Nu et fier. Maman. C'est nous. Accepte ou part. Elle pleura. Nous serra dans ses bras. Un mélange de choc et d'amour. Je vous aime. Mes garçons. Mais c'est dur. Donnez-moi du temps. Le climax surgit lors de la fête d'anniversaire de maman. Un événement qu'elle insista pour organiser malgré tout, un dîner intime dans un bistrot de Belleville. Avec Élise invitée comme amie de la famille. L'air était chargé. Comme avant un orage d'été. Les rires forcés masquant les courants sous-jacents. Victor et moi arrivions ensemble. Main dans la main discrètement. Nos regards complices. Élise nous salua d'un clin d'œil. Sa résilience admirative. Maman. En robe fleurie. Nous embrassa. Mais ses yeux trahissaient l'effort. Le dîner commença bien, vin rouge coulant à flot. Anecdote sur l'enfance, Victor apprenant à faire du vélo dans les Tuileries. Moi dessinant des super-héros gays en secret. Mais l'alcool délia les langues. Élise. Un peu pompette. Lança, à l'amour vrai. Celui qui transcende les étiquettes. Un toast gêné. Puis le silence. Maman. Les jours osent. Murmura, et si on parlait? Vraiment? De vous deux. Victor serra ma main sous la table. Sa paume moite. Maman? Axel et moi. On s'aime. Pas comme des frères. Plus. Le monde s'arrêta. Élise hocha la tête. Supportive, maman pâlit. Son verre tremblant. C'est. Contre nature. Le sang. Victor explosa. Debout.
La voix tonnante. Contre nature? Et ton coming out à toi? Maman? T'as fui l'Amérique pour ça. Hypocrite. Les mots fusèrent. Des larmes. Des accusations, elle nous accusa d'égoïsme. Nous l'accusâmes de peur. Je me levai à mon tour. La gorge nouée. Maman? L'amour n'est pas une malédiction. C'est ce qui nous a sauvés. Vic et moi. De l'abandon de papa. La serveuse intervint. Discrète. Mais le mal était fait. Maman partit en pleurs. Nous laissant payer l'addition. Dehors. Sous les néons de Belleville. Victor s'effondra contre un mur tagué. J'ai tout ruiné. Encore. Je le serrai. Sentant son cœur galoper. Non. C'était nécessaire. La vérité libère. Nous marchâmes des heures. Jusqu'au Sacré-Cœur. Où la ville s'étalait comme un tapis de lumière. Là. Sur les marches. Il m'avoua son plus grand secret, je suis gay. Axel. Pas bi. Juste. Toi. Julien était une erreur. Élise un masque. C'est toi depuis toujours. Ces mots furent un baume. Mais le climax n'était pas fini. Le lendemain. Papa réapparut à un appel surprise. Sa voix Yankee craquelait, j'ai entendu des rumeurs. Paris est petite. Venez me voir à New York. Ironie cruelle, l'abandonneur voulait réparer. Nous partîmes. Billet payé par sa culpabilité. Atterrissant dans le chaos manhattanite loft chic. Taxi jaune. L'Amérique qu'il nous avait volée. Chez lui. Un penthouse surplombant Central Park. Il nous accueillit. Champagne en main. Fils. J'ai merdé. Mais l'amour. C'est familial? Non. Victor rit. Amer. Familial? T'as fui. Papa. Et maintenant? Tu juges notre amour? La confrontation fut épique, cri dans le salon vitré. Papa avouant ses propres amours cachés ou une liaison gay refoulée. Cause de son départ. J'ai eu peur. Comme vous. Révélation en cascade. Pardon fragile. Maman nous rejoignit par visio. Larmes partagées. On est une famille brisée. Mais recollée. De retour à Paris. Le climax se dissipa en catharsis. Victor quitta le bar pour ouvrir le sien. Inclusif, je vendis ma première toile. Un portrait de nous deux sous la pluie. Mais la trahison finale vint de l'intérieur, une nuit. Victor douta encore. Murmurant, et si c'était une phase? Je le quittais? Brièvement? Dormant chez Lucas. Le vide le frappa, il me supplia au téléphone, sans toi. Je suis rien. La séparation fut brève mais profonde. Un mois de solitude qui nous sculpta comme un ciseau. Victor, seul dans l'appartement, affronta ses démons, thérapie intensive. Nuit blanche à lire Foucault sur la sexualité. Promenade solitaire le long de la Seine où il jetait des cailloux dans l'eau. Symbole de regret. Moi. Chez Lucas. Je peignis furieusement. Une série intitulée « Frères d'âme ». Exposée dans une petite galerie de Saint-Germain. Les critiques parlèrent de « vulnérabilité queer ». D'un amour fraternel transcendé. Élise vint à l'inauguration. M'embrassant, il est perdu sans toi. Appelle-le. Je le fis. Un soir de décembre enneigé. Paris blanchit comme un tableau impressionniste. Viens au Pont des Arts. Il arriva. Emmitouflé. Les flocons dans les cheveux. Axel. J'ai compris. C'est pas une phase.
C'est nous. Pour toujours. Nos lèvres se joignirent sous la neige. Un baiser chaste, pur, chargé de promesses. Nous rentrâmes. Fîmes l'amour avec une douceur nouvelle. Nos corps se connaissant par cœur. Maman revint pour Noël. Un sapin modeste dans le salon. Des cadeaux enveloppés de pardon. J'accepte. Vous êtes mes fils. Papa envoya un chèque et une lettre, fier de vous. Élise devint notre amie. Organisant des dîners à 4 platoniques. Joyeux. Aujourd'hui. 2 ans après cette nuit fondatrice. Nous vivons pleinement, Victor gère son café arc-en-ciel. Où des histoires comme la nôtre se chuchotent, je expose à Beaubourg. Mes toiles racontant l'humanité de l'amour tabou. Il y a des disputes sur l'argent. Les corvées. Des doutes fugaces. Mais l'humanisme triomphe, nous avons choisi l'authenticité. Non la perfection. Cette histoire vraie. Tissée de drame et de tendresse. Nous rappelle que l'amour, même traître, est le fil qui nous unit. Victor, mon demi-frère, m'a offert non une nuit, mais une vie. Et pour cela, je lui suis éternellement reconnaissant.